Дӕ бон хорз, баба, ӕмӕ дӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Гас цӕут, мӕ хъӕбултӕ, гас цӕут, гас цӕут. Ӕмӕ уӕ хорзӕх уӕд. Адон та дӕ къухы цы сты? Ӕртӕ уӕлибӕхы. Фӕндагыл цал хаттон. Зӕгъын, бӕрӕгбон акувӕм. Йа, уӕууӕй, ӕмӕ уӕ мад мӕлгӕ кодта. Ӕртӕ лӕг! Кувинӕгтӕ цӕттӕ сты. О, мӕнӕ ма мӕ хъӕбултӕ, мидӕмӕ ма рахизут, мидӕмӕ. Бирӕ. Акъонатӕ ирон хӕдзары ӕлхӕнгӕ уӕливыхтӕй ничи куывта. Кувинӕгтӕ хъуамӕ хи къонайы артӕй рацӕуой. Уӕ цардамонд бирӕ. Кувинӕгтӕ цӕттӕ сты, фӕдзур сыхӕгтӕ. Хорз ныртӕккӕ. Ирон хӕдзары ӕлхӕнгӕ уӕливыхтӕй ничи куывта. Кувинӕгтӕ хъуамӕ хи къонайы артӕй рацӕуой.